Jari Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, mantuk-mantuk Rasulullah, tulak-tulakan saq eleq, napi aran niki, Isra Mi'raj. Nangis Rasulullah ndin bani sugul, Bapak Ibu. Napi basen Sayyidina Ali, "Oh, karing sejelo kandeq bedait kance Muhammad jaq, ye kepaleng idapan." Sengaq ndin tao belas Sayyidina Ali kance Rasulullah. Nggih. Sopoq waktu mun tenaq sebiniq Siti Aisyah, Siti Fatimah. Enteh Fatimah ariq yat lalo ojok Rasulullah, yat boyaq Nabi Muhammad, apa terjadi di rumahnya Rasulullah? "Assalamu alaika ya Rasulullah." Dia mengucap salam, muq bukaq-bukaq lawang Rasulullah, Bapak, ternyata Rasulullah nyeken nangis bengkuk engkek tu dalam kamar. Tenjot Sayyidina Ali. "Fidaka abi wa ummi ya Rasul. Malladzi abqaka?" Penebusnya ibuku, ayahku, ya Rasulullah. Nunasang napi mum cingakin, napi mum sermin, kembeq meniki lalo kesedih ruem, ya Rasulullah. Napi basen Rasulullah, Bapak, "Ya Ali, lailata usriya bi ilas sama." Hei Ali, nyeke saq lalo Isra Mi'raj, temanikang siq Allah Taala, yaq lalo terimaq perentah sembahyang. Demi kuat terimaq, mule 50 jari lime. Demi kentun, ndeq kema dateng langit kepituq. Nggih. Antare langit kepituq dait aras, tebekeq siq malaikat Jibrail lalo mengkedeq ojok taman surge. Saq aran taman surge Ali, ndeq tao ceriteang siq uni. Ndeq tao gambar siq buku, ndeq tao tulis siq atom kesolah kenikmat ngaran taman surge. Laguq demen tame jok dalem nerake Ali, anuq kenjal umat enggaq-enggaqan sin lueq dengan nine lueqan tame nerake. Dengan nine lueqan tame nerake. Nggih. "Ra'aitu imra'atan mu'allaqan bi sya'riha wa yaghli dimaghuha." Araq samuk teleq sekelompok umat dengan nine, nyeke lalon teliut linting ruen bulune. Mun tepengaurang api nerake leq bawaq nyeken tepanggang. Mun tesebur ulun isiq tir gale-gale saq nyeken bangkal. Lebur isi. Demen lebur isi dibuq malik kembali asal. "Wa ra'aitu imra'atan qad sidda rijlaha wa yadaha wa qad sallatallahu 'alaihal hayyat wal aqarib." Araq samuk teleq sekelompok umat dengan nine, nyeke lalon teranggas ime teranggas naen. Teranteq tegeteng ime tegeteng naen, tekirimang tengeru limpan ulah gayas lunge olet. "Wa ra'aitu imra'atan," araq samuk teleq sekelompok umat dengan nine, "ra'suha ra'sul khinzir, wa badanuha badanul himar." Araq sekelompok umat dengan nine, ulun maraq ruen ulun bawi, awak maraq ruen awak hemar. "Wa alfu alfin minal azab," jutaan siksaan nyeken dait. "Wa ra'aitu imra'atan," araq samuk teleq sekelompok umat dengan nine, "ala suratil kalbi, wan naru tadkhulu min fiha wa takhruju min duburiha." Araq samuk teleq sekelompok umat dengan nine, muen jaq maraq ruen muen basong. Mun terobek biwih bawaq atas, mun tesosopang barak api nerake, mun sugul api nerake langan kemaluan. "Wa ra'aitu imra'atan," araq samuk teleq sekelompok umat dengan nine, nyeken tegantung siq elaqan. "Wa ra'aitu imra'atan," araq samuk teleq sekelompok umat dengan nine, nyeken tegantung siq buaq daden. "Wa ra'aitu imra'atan," araq samuk teleq sekelompok umat dengan nine, nyeken terurut rapiq ruen elaqan. Demen belo elaq mun tegunting, mun bebor-ebor daraq sugul sambil saq bekuih bekaroh. Ya Hannanu ya Mannanu wa ya Dayyanu ya Ra'aitu imra'atan, araq samuk teleq sekelompok umat dengan nine. Nyeke lalon galahang diriq tian, tian make beleq karung deng kasaq. Mun nyeke tegalah ni malik eleq muri siq malaikat Zabaniyah. Wa ra'aitu imra'atan, araq samuk teleq sekelompok umat dengan nine. Ndeqman tutuq manik Rasul, faqamat Fatimatuz Zuhra radhiyallahu anha. Mun nganjeng Siti Fatimah, Ibu. Ya Rasulullah, kembeq dengan nine, dengan nine doang mum sebut, mum mbe toq dengan mame? Ape ruen salaq dengan nine ampun loeqan dengan nine tame nerake? Araq telu penyebab ampun dengan nine loeqan tame nerake. Lamun umat dengan mame manik Rasul Bapaq, loeqan mauq siksen kubur. Ha, pade jari, nggih. Dengan mame loeqan mauq siksen kubur, ape sebab? Empat. Umat dengan nine loeqan tame nerake, ape sebab? Telu. Nggih. Nunasang, ya Rasulullah, ape wan gaweq laeq siq dengan nine ampun loeqan tame nerake? Ya Fatimatuz Zuhra, wahai Fatimah, anakku, manik Rasul. Ammal mu'allakan bi sya'riha wa yaghli dimaghuha la tughatti sya'raha minar rijal. Tolong perhatikan anak-anak. Nggih. Adapun dengan nine, dengan nine saq nyeke lalon teleot lenting ruen bulu. Nggih. Mun tepanggang leq bawaq niki api nerake tepengaur. Ha, mun teleot lenting bulu. Kanat la tughatti sya'raha minar rijal. Ye akibat umat dengan nine saq ndeq mele bekerudung, saq ndeq mele bejelbab, bau teteleq bulu siq dengan mame lain. Ibu? Ibu? Anak-anak dengah. Napi manik Rasul? Wa yajibu alal mar'ati. Wajib hukum atas dengan nine lamun wah baleq aden tetomboq selapuq awak. Dengah anak, nggih. Wajib hukum dengan nine lamun wah baleq aden tetomboq selapuq awak. Ape kenen wajib? Lamun tegaweq mauq pahale, mun ndeq tegaweq mauq dose. Berarti dengan nine, dengan nine saq ndeq mele bejilbab, dengan nine saq ndeq mele bekerudung, Ibu, bilang jelon telaknat siq Allah Taala. Nggih? Bilang jelon telaknat siq Neneq. Sengaq napi? Dengan nine niki aurat ni, Bu. Nggih? Mbe aurat dengan nine? Seluruh tubuh kecuali muka dan telapak tangan. Ah, ie kanggo senggitan. Nggih? Sengaq dengan nine tebeng aset isiq Neneq. Araq pire aset dengan nine? Araq due. Mbe saq due? Mue dait ime. Tolong perhatikan batur bajang. Nggih? Enggaq kanggo teteleq dengan nine, mue dait ime. Lamun wah solah mue, lamun wah solah ime, saq lain-lainan ngen milu solah. Ndeqn perlu senggitan betis. Ndeqn perlu senggitan keleleh. Laguq siq ngentak nyerote belang jari dengan nine. Bekelambi kadu you can see. Ape kenen you can see? You, kamu. Can, mauq, see, neneleq. You can see, kamu mauq teleq keleleh kaku. Mini short. Ape kenen mini? Kocet. Ape kenen short? Konteq. Mini short, celane kocet, muq konteq. Ah. Nggih. Ape kenen long dress? Long, belo. Dress, pakaian. Long dress, pakaian belo. Ha. Jadi dengan nine, lamun wah baleq, aden tetomboq selapuq awak. Dengan nine saq ndeq mele bekerudung, Ibu, dengan nine saq ndeq mele bejilbab, seakan-akan nyeke laloq tantang Neneq. Eh, Neneq, ndeq gemes yaq patiq meq kadu jilbab. Eh, Muhammad, ndeq perlu yaq turut tem kadu kerudung, seakan seperti ini dengan nine, dengan nine saq ndeq mele bejilbab. Sai paling julun telaknat, tergantung status dengan nine. Dengan nine saq ndeq mele bekerudung, saq tergantung status. Lamun masih dedare, saq paling julun telaknat inaq amaq. Inaq amaq. Lamun wah merariq, saq paling julun telaknat semamen. Ye ampun dengan nine bapaq, dengan mame niki bau, dengan nine bau nantuq semamen ojok nerake. Nggih, ite saq mame bau tetantu ojok nerake siq senine te. Lamun ite mame, ndeq tao antuq senine te ojok nerake. Aniki ruen kelebihan dengan nine. Nggih. Ya Allah, ndeq suke rede, teleq semameq mesaq tame sorge. Muq tiang jaq nerake taoq. Kembe? Ndeqn wah suruq kadu jilbab. Nggih. Ndeqn wah bae balaq muq paran jaq kanggo dengan nine ndeq bekerudung. Muq tiang ndeq suke rede teleq tame sorge. Muq nyebel ite tu dalem nerake, Bapak. Nggih. Nah, niki akibat. Ye awinan niki, Bapak Ibu, paling ngendeq, nggih, dianjurkan pelungguh tiang pesekolah bije jarit, terutame eleq madrasah-madrasah. Nah, lamun eleq madrasah tepesekolah, lamun leq pondok pesantren tedidiken, Bapak Ibu, paling ngendeq, ndeq lelah laluq besuruq sembahyang. Akhlaknya insya Allah akan diluruskan oleh ustaz-ustazah yang ada di pondok pesantren, yang ada di madrasah. Nggih. Laguq anak ke. Entan saq tepesekolah isiq inaq. Entan saq tebiayaq isiq amaq. Adeq bantu berembe entan peseneng inaq amaq pacu-pacu berajah. Nggih. Dendeq ketungkulan siq HP doang. Apalagi leq dasan-dasan taoq. Wah, tiang tetundang ojok SMP, enak pergi sanawiyah niki jane prie. Demek tame leq ruangan kepala sekolah, tepeseq ka. Tuan Guru, dalem setaun niki 20 entan merariq kanak kelas 2 SMP. Subhanallah. Ape ni dengan toaq laeq anak ke? Nggih? Piaq pendaiq leq bawaq bageq, leq panggongan dengan pinaq tipah. Dendeq temerariq masih kodeq, laun bakalan jari penyusah. SMP wah entan merariq, Ibu. Talet kembang leq tengaq kalangan, piaq bate lekan tanaq saq solah. Dendeq tegirang beberayean, lamun te pade masih sekolah. Araq wah beberayean ni? Asik, krek. Mesemelaq lu beberayean masih kocek, ni erus ndeqman tao pariq. Kelaq buaq sondaq sedaq bagu, jari kandoq dengan bekeloran. Ndaq bejoraq kance bebalu, laun jelap lalom kembauan. Mun pemonjaq berisi penjalin, bekesene doang sugul tame. Onyaq-onyaq leq zaman saq mangkin, batur nine lueq maraq mame. Ndeq sekedar ndeq bekerudung doang mangkin, Ibu, laguq seberaq-beraq di-rebonding. Pendaq-pendaq di-rebonding, disemoting. Pendaq-pendaq disemoting, dikeriting. Pendaq-pendaq dikeriting, dikalajengking. Subhanallah. Ha. Adapun umat dengan nine saq nyeke lalon, tergantung isiq elaqan. Ibu, Napi manik Rasul, adapun umat dengan nine saq nyeken tegantung isiq elaqan. Elaqan siq tegantung. Ye akibat umat dengan nine saq lueq laloq entan tontoq semamen. Ibu? Ibu? Ibu juluq bareh bapak. Bareh bapak. Ha. Araq girang nontoq niki, Ibu. Wa yajibu alal mar'ati, wajib hukum atas dengan nine, lamun teperingat siq semamen adin tedoq. Ni sekeq unin semamen 30 unin nontoq. Subhanallah. Ndeqman teriq unin teperingat, mun sangklap, sangklap. Mbe, tanan ndeq lueq dengan nine tame nerake, Ibu, ndeq kanggo tontoq semame juluq. Antih juluq wan saq selesai ngeraos. Asyaratun nafarin la yaqbalullahu salatahum, manik Rasul. 10 macam kelompok umat ndeqn teterimaq sembahyang, insyaallah taala. Salah satu di antara yang 10, dengan nine saq piaq aten semamen jari gedek. Saq pegedek aten semamen, Ibu. Sangkaq lamun gedek semamen, piran saq solah angen, ie ape maq teterimaq sembahyang siq Neneq. Sangkaq lamun gedek semame te, Ibu, aruan odop. Aruan tanjaq, nape saq meleq, nah. Nah, dendeq lile-lile, tanje, betanje, Ibu. Sengaq napi manik Rasul, lamun dengan mame belakoq bejuluan, Bapak. Nggih, dalem sekecet. Engkah endeng kanak-kanak juluq. Lamun ite Bapak tak betanje, nggih, sekali tenaq senine, sekeq mauqn pahale. Lamun dengan mame betanje bejulu. Laguq lamun dengan nine betanje bejulu. Araq noh betanje niki, Bu? Sai-sai dengan nine tanjaq semamen bejulu, maraq pahale dengan lalo gaweq due kali umroh. Menah nani rembia jaq tanjaq anu. Sai-sai dengan nine tanjaq semamen bejuluan, pahale due kali umroh. Ha. Muni demen gedek, ih, mun pisah ton tindoq. Ponggoq kaingan, tame jok dalem kamar, mun lenting, ndeqn kanggo, Ibu. Kanggo jaq kanggo, pisah ton tindoq, leq kamar lain, laguq ndeqn kanggo lenting lawang. Ndeqn kanggo lenting lawang. Soal buatan mele tame semame bareh, ndeq lelah laloq begentor. Nggih. Adapun umat dengan nine manik Rasul, saq napi aran niki tegeteng. Nggih, tegantung isiq buaq dade. Ie sing tegantung. Mun ie jeken belong-elong to atas, mu buaq dade sing tegantung. Eleq nerake. Ie akibat umat dengan nine saq girang penyusuq anak dengan lain. Ndeqm kanggo menyusuq ibu lamun ndaraq ijin mele semame. Nggih, harus naraq ijin eleq semame, yaq penyusuq anak dengan. Ibu? Nggih? Araq ento peraye. Niki to peraye, to contoh Bapak. Niki seninen belog. Semamen belog. Amaqn belog. Nah, kebetulan papuq niki Bapak, papuq tebilin mate siq seninen. Nggih, mu papuq niki bedoe anak, laguq anak mame niki wah lalo merariq. Mun ie tebilin mate siq seninen, belog ndeqn wah ngaji. Anaken baruq ndeqn wah ngaji, menantu ndeqn wah ngaji. Jari demen wah tebilin mate siq seninen, ape unin anaken saq baruq kene seninen? Ariq, kepriaq, ketaran siq amaq nani. Wah, ndeqn araq inaq ake nani. Musae, ya, runguq ento bale. At bait, ento maeh ti bale, ento tanuq ape aran, beke amaq. Ti ento terunguq amaq. Aoq aneh. Becat-becat seninen bait terus. Bait, amaq bapuq toaq niki Bapak. Demen wah to leq balen anaken taon, mu anaken jari pegawe, berusahe. Napi unin? Ariq, unin pesen seninen. Muq tolong runguq amaq. Nggih. Muq beng nyampah, beng ngupi, beng rokok, ape saq meleq, ya, nah. Ha, muq beng. Layani ape saq meleq amaq ke be ngono. Anu belok niki. Nggih. Ape-ape saq kemeleq amaq seno be ngono. Lamun mandeq mele be ngenjak, iye wah sita beseang. Iye nin pemajaran. Lalo begawean semame. Napi semame. Nie to nyeken ngeriang. Demen wah nyari. Lalon boyaq amaq anjing dan balik. Amaq, aneh, em nyampah julu ni amaq. Ndai angen nyampah jengge. Unin amaq toaq itu. Yang ngupi mun amaq. Ndai angen ngupi. Masih inget ini senine so bilin. Yang ngerokok amaq. Ndai angen yang ngeyokok endah. Muq nyeken penyusu anak kan. Anak kan kocet. Nyeken sa penyusu anak kan. Amaq ape meleq meno, nyampah ndeq mele. Ngupi ndeq mele, ngerokok ndeq mele. Ape memeleq? Iye, samunya aja mesti baing kecil. Meye kan beda. Amaq belok. Menantu belok. Oh iye memeleq amaq. Ao, anjing. Aneh parem setoeq menote. Setoeq anak mun penyusu, setoeq mentoaq mun penyusu. Si iye. Akhirn oleq semamen. Nggih. Wah merungu amaq ari? Nggih sampun. Ape-ape membengkaken kanden mele ngaq menyupin, nah, semarang mok tanjaq ndeqn araq mun kanggo. Ngupi ndeqn kanggo. Bekelor ndeqn mele. Ngerokok samu kebeng ndeq. Ape musim bele oneq? Angkaq nyusu doang. Mbe tol nyusu? Angkaq leq aku. Mun nyempate semamen. Nggih. Kembeq mbe amaq nyusu? Angkain side kene meno ape saq kemeleq nebeng. Munggah meleq nyusu doang. Mun siliq senine. Lalon kene amaqn malik. "Hei amaq, kembeq nyusu eleq menantu?" Sangkaq iye mun nyebeng ke aku isi menyantuk ke nyusu ni mun nyebeng ke. Laguq eno ne aku eno. Iye ni seanak-anak. Ndeq ne side. Jari, mbe nem? Nah, senine. Laguq aku ndaq senine. Menapi ni amaq malik. Aoq, ati laeq. Kenyeken sakocet. Uwah nyusu atau ndeq? Uwah ke. Mbe tom nyusu? Eleq inaq ke. Saye pe ninaq meno. Ah, side amaq. Meno mar kamu jaq kanggong. Iye siq belo kan niki. Neq kaku jaq laeq mem susun. Menane neq kamu jaq ndeq mebeng ke. Iye put perlu ngaji. Ibu, timaq saran yaq menyusu niki, lamun tidak ada izin dari suami, maka itu tidak dibenarkan dalam agama. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati. Nggih. Wa ammal mu'allaqat, adapun dengan nine, dengan nine saq nyeken teliut napi kita gunting elaqan. Mun bekui bekaroh, ye akibat dengan nine, dengan nine saq peletuk-peletik uni. Ha, nggih. Sengaq dengan nine niki, Bapak Ibu, girang laloq peletuk-peletik uni. Kembeq? Sengaq dengan nine due biwih. Nggih. Ye ampun den jatuh seang dengan nine, Ibu. Timaq 1000 kali makene seang talak den jatuh sengaq due biwih. Lamun dengan mame, kendeqne due kali, sekali ke nyekem goloh, nyekem bejoraq, jatuh. Lamun dengan mame, kembe? Sengaq dengan mame due otak.